Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve bon hkawˇ gaˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la tuˬ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 14 maˬ te leh 18 maˬ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ to lehˬ awˬ hk'eun teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ, cawˬ maˇ ve yoˬ. Hkui sheh lehˬ, ngaˬ laꞈ sheh maˇ heˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Naˍ paw lehˬ, ngaˬ mehˆ shiˍ maˇ heˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ to hk'a peu-eˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Awˬ to hk'a peu-eˬ naˍ paw hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te nyuˬ hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo keu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na veuˬ leh, teˇ hkui shaˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve laˇ za va awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw anˬ piˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e le ve hpehꞈ la tuˬ ve, hpehꞈ la tcuh ve awˬ yanˇ gaˬ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ nyi haꞈ shaˉ ga piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ peu tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ ve law k'o, teˇ ceuˬ le kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a hkaw anˬ piˇ leh hpehꞈ tcuh la ve, hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui peu chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a gaˇ ve, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ dawˇ kiˉ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ te puiˉ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ponˬ laˇ tuˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caoˬ laiˉ maˬ, laiˉ ceuˇ caoˬ teˇ geh bon hawˉ lawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e le, awˬ ha awˬ hk'aw bon hkawˇ maˍ keu ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ bon hkawˇ na gaˇ kaꞈ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaw leh na hpehꞈ ve yoˬ. Ca leh na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ teˇ maˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui na chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hawˬ chehˇ laˇ maˇ hawˬ chehˇ laˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'awˆ e la ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ leuˆ cawˇ ve chaw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, yawˇ ve awˬ moˍ maˇ la tuˬ, yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, yawˇ paˉ awˬ chehˇ ve chaw maˇ la tuˬ ve, yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hpehꞈ haˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ shiˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui peu chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te maˇ g'a teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha te g'a leh, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a cawˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te cawˇ le. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ lehˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ tuˬ loˍ ve tehꞈ, hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi gaˇ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ 12 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ lawn choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a, Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, pa haˉ tawˆ la leh, pa haˉ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw bvuhꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ na leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ ve a naꞈ ponˬ laˇ g'a ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve leuˉ leh, vuiˇ chaweh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ g'a leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Ngaˬ laꞈ sheh lehˬ ngaˬ hkui sheh maˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ caˉ daꞈ awˬ to maˇ caˉ daꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ keu la puiˉ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve ngaˬ hui htaꞈ ca piˇ laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca dawˇ g'a leh ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ chi hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ ca teꞈ puiˉ ca teꞈ la g'a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve dawˇ hk'aˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ chi hk'e maˇ te oˇ hk'e maˇ te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e ca k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ca dawˇ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Nawˬ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ngaˬ hui hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ, mehˆ shiˍ chi hkui sheh hk'aˬ hk'e k'oˆ la ve le. Nawˬ hk'e hkui sheh awˬ hk'e leh awˬ hawˉ awˬ nehˬ kuiˬ chehˇ ve, ngaˬ mehˆ shiˍ awˬ mvuhˇ kuiˬ chehˇ ve pa taw leh nawˬ ngaˬ taˍ uiˍ, ngaˬ maˇ taˍ uiˍ laˇ k'o nawˬ hk'aˬ k'ai kaꞈ ngaˬ mehˆ maˇ ngaˇ laˇ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ mehˆ maˇ ngaˇ laˇ k'o nawˬ lehˬ hkui hteˆ peuˬ ve tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ iˉ chuˇ de awˬ naˆ keu tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ peuˬ taˆ hk'aw naˆ keu tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ mehˆ g'uiˬ hk'aw naˆ keu tuˬ yoˬ tehꞈ mehˆ shiˍ chi hkui sheh chi hk'e k'oˆ puiˉ ve, k'oˆ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ mvuhˇ kuiˬ chehˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ mawˬ puiˉ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw leh, hkui sheh yawˇ taˍ pehˆ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ mehˆ maˇ ngaˇ piˇ leh mehˆ shiˍ chi yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te leh yawˇ cuˉ a piˇ ve law k'o, hkui sheh lehˬ yawˇ k'ai kuiˬ yawˇ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aw hk'e kuiˬ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ ve awˬ ti htaꞈ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Naˬ la kuiˬ awˬ ti htaꞈ kaꞈ yawˇ juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hkui sheh hpehꞈ ve pa taw, mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw leh, juˇ k'ai puiˉ ve ceh pa taw leh juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui sheh chi iˉ chu aꞈ caꞈ naˆ kuiˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Mehˆ shiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e yaꞈ law le. Ngaˬ maˇ ngaˇ laˇ k'awꞈ k'ai leh, iˉ chu aꞈ naˆ kuiˬ la k'oˆ ve nawˬ mawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, chehˇ sha laˇ k'oˆ tuˬ laˇ mehˆ shiˍ chi. Hkui sheh aꞈ iˉ chu htaꞈ laˇ ve pa taw leh mehˆ shiˍ kaꞈ chehˇ haˍ ve, awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ ve, awˬ to kaꞈ naˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh mehˆ shiˍ yawˇ htaꞈ taˍ g'euꞈ maˇ taˍ g'euꞈ laˇ pa taw, hkui sheh nawˬ iˉ chu htaꞈ awˬ mehˍ k'oˆ law k'o, mehˆ shiˍ yawˇ kaꞈ awˬ teˇ to tiˉ awˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, hkui sheh naˬ laˇ k'o yawˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ ve, yawˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, yawˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ ve, yawˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ hpehꞈ tcuh laˇ law k'o, mehˆ shiˍ ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Taˍ g'euꞈ maˇ taˍ g'euꞈ laˇ k'o maˇ te le. Chi hk'e te oˇ hk'e te chi hk'e maˇ te laˇ k'o maˇ te k'oˆ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Hk'aw hk'e hpehꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ te tcuh laˇ k'o, mehˆ hk'oˆ puiˉ poˬ geh kaꞈ g'a ngaˇ ve k'o le. Mehˆ shiˍ hk'aw suhˆ taˍ juˇ hkui te kaꞈ g'a ngaˇ ve k'o, shehˍ hpaˇ leh ngaˇ piˇ ve law k'o le, awˬ to leh ngaˇ piˇ ve law k'o, juˇ hkui kaꞈ g'a juˇ hkui ve mehˆ g'uiˬ shawehˇ g'a te ve awˬ lawn k'o, yawˇ nyi tuˬ ve mehˆ shiˍ yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mehˆ shiˍ chi yawˇ maˇ nyi gaˇ leh mehˆ cuˇ la law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Pa haˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw tawˆ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve mehˆ shiˍ laꞈ sheh hkui sheh naˍ paw le, mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ maˇ ga daꞈ leh a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te law k'o, awˬ to oˇ ve teˇ maˬ awˬ to oˇ ve teˇ to chi awˬ hk'e leh hk'a dehꞈ dehꞈ yawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ciˉ cheuˬ a, nawˬ ciˉ cheuˬ a k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hki daꞈ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ hkui sheh ve kanˉ yawˇ te maˇ g'a. Laꞈ sheh mehˆ shiˍ ve kanˉ yawˇ te maˇ g'a. A shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw laꞈ sheh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw mehˆ shiˍ htaꞈ taˍ nehˬ maˇ hpehꞈ. Mehˆ shiˍ hpehꞈ ve pa taw hkui sheh htaꞈ taˍ nehˬ maˇ hpehꞈ. Hkui sheh hpehꞈ ve pa taw laꞈ sheh htaꞈ taˍ nehˬ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve kanˉ na g'a leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ te k'ai laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ to oˇ ve teˇ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to oˇ ve teˇ to hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la g'a ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaˇ ve le. Chi hk'e kaꞈ maˇ te mawˬ, oˇ hk'e kaꞈ maˇ te mawˬ, chi hk'e kaꞈ maˇ k'ai mawˬ, oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'ai mawˬ, chi hk'e kaꞈ maˇ uiˍ la mawˬ, oˇ hk'e kaꞈ maˇ uiˍ la mawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to maˇ te law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh ca uiˍ la g'a-oˬ. Hkui sheh ve kanˉ hkui sheh maˇ te law k'o, laꞈ sheh htaꞈ maˇ uiˍ la mawˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ca te uiˍ la g'a-oˬ. K'ai kuiˬ k'ai cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ k'ai maˇ g'a law. Laꞈ sheh hpehꞈ ve yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te law, hkui sheh maˇ uiˍ la mawˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te yawˇ ca k'oˆ g'a, ca te g'a. Awˬ lawn k'o, hkui sheh chi laꞈ sheh maˇ heˆ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi chi ngaˬ ve kanˉ law ma, ngaˬ ve kanˉ law ma tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a dehꞈ ho te laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to biˇ ve awˬ to oˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ngaˬ mawˬ jaw ve le. Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laꞈ naw chi teˇ tcuhˉ nyiˇ tcuhˉ cheˆ ve le. Laꞈ naw cheˆ ve k'o ma, caˇ hkeh g'awˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh laꞈ naw cheˆ ve le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ naw k'awꞈ cheˆ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e paˇ k'awꞈ cheˆ mehˆ, laꞈ sha paˇ awˬ k'awꞈ cheˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, laꞈ sha paˇ awˬ yehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw g'awˬ hehˇ ve, yuˬ daꞈ hehˇ ve chaw laꞈ sha paˇ awˬ hpehꞈ pa taw laꞈ naw cheˆ ve k'o hk'a peu-eˬ cheˆ mehˆ le. Teˇ naw ca cheˆ ve, teˇ naw cheˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Laꞈ naw teˇ naw teˇ taw nehˉ ceh cheˆ ve mehˆ, hk'a peu-eˬ cheˆ mehˆ. Chi pa taw teˇ taw nehˉ ceh cheˆ ve pa taw yawˇ hk'aw yawˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw, ปกติธรรมดา chi hk'e chehˇ jaw, meuˬ ve hk'e le te chehˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh laꞈ sha paˇ hpaˇ ceꞈ hpfuhˇ lehˬ teˇ maˬ ka ve. Aˬ ma pa taw leh leh yawˇ ve laꞈ naw teˇ taw nehˉ cheˆ ve yawˇ beh ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ le. Nawˬ laꞈ k'awꞈ caˇ la htaˇ maˇ heˆ law k'o, yawˇ ve laꞈ naw cheˆ ve nawˬ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve hpaˇ ceꞈ oˇ ve yawˇ laꞈ sheh hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpaˇ ceꞈ ka leh laꞈ naw teˇ taw nehˉ cheˆ ve yawˇ beh ve, yawˇ faˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ca dawˇ nyi nyi law k'o, laꞈ naw teˇ naw teˇ taw nehˉ ceh ca cheˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpaˇ ceꞈ ka toˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ naw cheˆ laˇ ve pa taw shu hk'e le maˇ hpehꞈ la ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ awˬ pon shu aꞈ chi hk'e oˇ hk'e ca te maˍ tuˬ ve shu mawˬ la ve kaꞈ yawˇ hkiˉ leh, maˇ maˇ mawˬ hpehꞈ g'a ve law k'o, maˇ mawˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Laꞈ naw cehˉ pa taw a yehˇ maˇ uiˍ, chi ve awˬ hpfuh taˇ kaꞈ shu hk'e ceh maˇ keu g'a ve, chi ve awˬ bon kanˉ hk'aw kaꞈ shu hk'e ceh maˇ te g'a ve, chi cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw laꞈ naw cehˉ hk'e le hpehꞈ ve chaw ngaˬ hui shawˍ baˬ piˇ leh, laꞈ naw cehˉ teˇ maˬ chiˇ g'a laˇ k'o kaꞈ, nyi ma laꞈ sheh oˇ ve hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpaˇ ceꞈ g'a ka toˇ ve. Nyi ma laꞈ sheh oˇ ve hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu htaꞈ g'a faˉ toˇ a ve, awˬ lawn k'o laꞈ ma cehˉ teˇ maˬ chiˇ a ve pa taw leh, chi hk'e law k'o hk'e leh, maˇ daꞈ ve a yehˇ maˇ uiˍ ve laꞈ ma cehˉ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ awˬ hkiˇ gu shawˍ leh, laꞈ shiˍ k'oˆ awˬ pawˆ teˇ g'uiˬ yaˇ miˇ ma k'o hk'a k'awꞈ nehˉ pehˇ leh daꞈ jaˇ ve te leh, shu pawˆ hk'a dehꞈ chi pui haˉ ve oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ shawˍ baˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ beuꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ caˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ taˇ dawˇ cawˇ leh k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ awˬ hk'aw na g'a leh, a shu yawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha ve kanˉ te laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, biˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ bon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, biˇ ve awˬ to hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ jaˇ awˬ lawn, ngaˬ hui hpehꞈ jaˇ awˬ lawn dawˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ pehˇ shawˍ baˬ taˍ nehˬ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ daꞈ leh, ga daꞈ leh, a shu yawˇ puiˉ a ve yawˇ taˍ laˬ taˍ haꞈ yehˇ leh, a shu yawˇ te g'a ve yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ ha k'a chehˇ g'a tuˬ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ gaˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ teˇ geh jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ caˆ leh a yeˇ maˇ te leh, bon liˇ shiˉ hk'aˇ a yeˇ maˇ k'awꞈ te leh hk'e te baˬ laˇ law k'o, yaꞈ nyi a naˍ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ chehˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kawˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ la law k'o leh chehˇ maˇ pehˍ-oˬ mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ k'o mawˬ puiˉ ve maˇ te laˇ ve le, le aˬ ma te ngaˬ k'o hkui taw peh te toˇ tcuh laˇ ve le k'o, chi hk'e k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hkui taw peh te tcuh laˇ k'o, hkui taw peh hk'a dehꞈ te loˬ, hkui sheh hk'a dehꞈ te loˬ, hk'aˬ chiˇ naˆ laˇ k'o cawˬ hk'a naˆ k'ai loˬ, awˬ to oˇ ve k'ai gaˬ e tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve k'ai gaˬ e tuˬ ve, hkui sheh hpehꞈ law k'o hkui sheh ve kanˉ hk'a dehꞈ te loˬ. Laꞈ sheh hpehꞈ law k'o laꞈ sheh ve kanˉ hk'a dehꞈ te loˬ. Mehˆ shiˍ hpehꞈ ve k'o mehˆ shiˍ hpehꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ te loˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui te ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ to oˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh hkui sheh maˇ hawꞈ daꞈ, mehˆ shiˍ maˇ hawꞈ daꞈ, naˍ paw naˍ hk'awˇ maˇ hawꞈ daꞈ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ leh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw chehˇ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'eun hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te cawˇ ve, shu ve kanˉ shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ nawˬ htaꞈ ca shuˍ sha e tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca shuˍ sha e maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ ngaˬ ve kanˉ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve kanˉ oˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ leh te g'a ve hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'a dehꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ha lehˬ dawˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Leh mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e maˇ heˆ leh, a shu yawˇ nyi ma sha ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ e. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ Facebook aꞈ hpaw a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ mui leh, a shaꞈ hk'a caweh caweh maˇ la-oˬ ve, chaw haˉ paˍ awˬ hk'oˆ hpehꞈ la-oˬ ve teˇ g'aˇ mui a ve le, laꞈ sheh maˇ cawˬ, aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ chiˇ a ve awˬ to kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ teˇ teˇ te leh hkui sheh ceh cawˬ ve tawˇ buiˇ leuˉ leh te mui leh laꞈ toˆ te a ve le, lawˬ a ve ga laˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ ve le. Chaw teˇ to hpehꞈ ve chaw, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ hpehꞈ laˇ law k'o, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve, shu ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpiˇ kaˍ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to kaꞈ laꞈ sheh maˇ cawˬ cawehˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to kaꞈ hkui sheh maˇ cawˬ cawehˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to teˇ ceuˬ le le biˇ ve lawꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, shu nyi a nyi leh hpehꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ shu nyi a nyi leh awˬ g'aˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ la tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ hkui hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo te tuˬ ve taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'a ve le. Oˇ hk'e le ve ngaˬ huiˉ maˬ na g'a leh oˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ te k'ai ve law k'o, yaꞈ nyi dawˇ haˍ ve a naˍ a gawˬ ve awˬ ti awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui chehˇ a htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpiˇ kaˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve law k'o, a shu nyi a nyi kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve, a shu nyi a nyi kaꞈ hpaˍ maˉ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shu yawˇ ve kanˉ a shu yawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh te chehˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh nyi ma maˇ sha leh hk'awꞈ chehˇ a ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Bawˬ chehˇ a ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh mehˆ shiˍ maˇ hpehꞈ ve pa taw hkui sheh hpehꞈ laˇ leh maˇ te te chehˇ ve laˇ. Laꞈ sheh hpehꞈ ve pa taw naˍ paw maˇ hpehꞈ leh maˇ te te chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh coˇ caˇ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ shu mawˬ ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ g'a leh G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpiˇ kaˍ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh te chehˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh nyi ma i leh vaꞈ guˬ te chehˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ keunˍ ve, chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ leh, nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh laˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, nawˬ te tcuh laˇ ve kanˉ, nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ taˍ htawˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ g'awˬ tawˆ la leh, dawˇ sha gaˇ sha kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ chehˇ tcuh leh, nawˬ te tcuh ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ maˇ g'a ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ hpuˇ gaˇ, maˇ dawˇ law, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a naˍ a gawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ chehˇ ve, g'a hkanˍ g'a hpuˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon nawˬ hpehꞈ tcuh k'ai chehˇ ve, nawˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ, nawˬ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Shawˉ pawˍ teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon k'awꞈ lawˬ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ ve lehˬ, awˬ yanˇ chi hk'e ma chi tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 343 maˬ, 343 maˬ k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ.